A oto mecenasi układu porannego. Rosnące koszty IT hamują rozwój Twojej firmy? Z Amso obniżysz wydatki nawet o 70%, wybierając polizingowy sprzęt IT sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Kliknij link w opisie i pobierz specjalną ofertę dla firm. Polską przestrzeń powietrzną naruszyło 19 rosyjskich dronów. Rozmowy prezydentów Polski i Stanów Zjednoczonych w tej sprawie potwierdziły jedność sojuszniczą. Szefowa Komisji Europejskiej twierdzi, że Unia Europejska jest bliska realizacji założeń swojej polityki klimatycznej. Izraelski nalot na Katar miał zabić wszelką nadzieję dla zakładników przetrzymywanych przez palestyński Hamas. We Francji odbyły się ogólnokrajowe protesty przeciwko proponowanym cięciom budżetowym. Portale społecznościowe wygrały spór z Komisją Europejską o opłaty za nadzór nad wykonywaniem prawa Unii Europejskiej. Jeden z liderów ruchu Make America Great Again został śmiertelnie postrzelony. Czwartek, 11 września to jest układ poranny. Michał Ziomek, zapraszam. W nocy z wtorku na środę polską przestrzeń powietrzną naruszyło łącznie 19 rosyjskich dronów. Prezydent Karol Nawrocki poinformował, że amerykański prezydent Donald Trump w bezpośredniej rozmowie potwierdził jedność sojuszniczą obu państw. Późnym popołudniem służby wraz z wojskiem zlokalizowały już szczątki 15 z 19 bezzałogowych statków powietrznych. Zostały one znalezione na terenie województw lubelskiego, łódzkiego, mazowieckiego, świętokrzyskiego i warmińsko-mazurskiego. Jedna z maszyn spadła na teren jednostki Wojsk Obrony Terytorialnej znajdującej się w Nowym Mieście nad Pilicą w województwie mazowieckim. Premier Donald Tusk w środę rano przedstawił w Sejmie informacje na temat wspomnianych wydarzeń. Pierwszy przypadek naruszenia przestrzeni powietrznej Polski odnotowano we wtorek po godzinie 22, z kolei ostatni po godzinie 6 w środę rano. Część z dronów po raz pierwszy miała nadlecieć z terytorium Białorusi. Według szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego generała Wiesława Kukuły strona białoruska przekazała ostrzeżenie przed zmierzającymi w kierunku Polski bezzałogowymi statkami powietrznymi. Informacja miała okazać się pomocna, dlatego Białoruś otrzymała od Polski dane na temat dronów nadlatujących nad jej terytorium. Sprawa naruszenia polskiej przestrzeni powietrznej była tematem telefonicznej rozmowy pomiędzy prezydentami Polski i Stanów Zjednoczonych. Miała ona potwierdzić jedność sojuszniczą. Dzisiaj po południu odbędzie się zwołane przez prezydenta Nawrockiego posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Kontakt w tej sprawie nawiązali również premier Tusk i prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Ukraińska głowa państwa miała zaoferować szefowi polskiego rządu pomoc w postaci szkoleń z zakresu neutralizacji irańskich dronów Shahed. Zdaniem ukraińskiego ministra spraw zagranicznych Andrija Sybichy sąsiedzi jego kraju powinni podjąć decyzję o zestrzeliwaniu rosyjskich bezzałogowych statków powietrznych oraz rakiet jeszcze nad terytorium Ukrainy. Polskie władze złożyły ponadto wniosek o uruchomienie artykułu 4 Traktatu Północnoatlantyckiego. Dotyczy on konsultacji państw członkowskich Sojuszu Północnoatlantyckiego w sprawie zagrożenia integralności terytorialnej, niezależności politycznej lub bezpieczeństwa którejkolwiek ze stron porozumienia. Tusk zapowiedział, że Polska będzie domagała się dodatkowego wsparcia ze strony swoich sojuszników z NATO. W związku z naruszeniem polskiej przestrzeni powietrznej wezwany do polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych został rosyjski chargé d'affaires w Polsce Andrzej Ordasz, któremu przekazano notę protestacyjną. Ministerstwo Obrony Rosji twierdzi, że drony zostały użyte w trakcie ataku na ukraińską infrastrukturę i ich celem nie było polskie terytorium. Solidarność z Polską wyraziła przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen. Podkreśliła ona, że Unia Europejska musi inwestować w radary i systemy obrony powietrznej. Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen twierdzi, że Unia Europejska jest bliska realizacji założeń swojej polityki klimatycznej. Zapowiedziała też podjęcie aktywnych działań na rzecz zwiększenia konkurencyjności wspólnoty. Niemiecka polityk wygłosiła przed Parlamentem Europejskim doroczne orędzie o stanie Unii Europejskiej. Przekazała w nim, że mimo niesprzyjających warunków geopolitycznych wspólnota zamierza kontynuować swoją politykę klimatyczną. Jest ona na dobrej drodze do zrealizowania zakładanych na 2030 rok jej najważniejszych celów. Europejski Zielony Ład zakłada, że do tego czasu Unia Europejska zredukuje emisję gazów cieplarnianych o blisko 55%. Von der Leyen chce zarazem skupić się przez najbliższych 5 lat na zwiększaniu unijnej konkurencyjności. Komisja Europejska w ramach swojego kompasu konkurencyjności zamierza wspomagać małe firmy i startupy, które zajmują się wprowadzaniem innowacyjnych rozwiązań. Na początku roku przedstawi ona projekt zharmonizowania przepisów korporacyjnych pozwalających na szybsze rozszerzanie działalności przez małe inicjatywy.
Innym priorytetem nowej Komisji Europejskiej ma być wspieranie budownictwa mieszkaniowego. Pomoc państwa ma pozwolić na zwiększenie dostępności lokali dla obywateli krajów członkowskich. W swoim wystąpieniu szefowa Komisji Europejskiej broniła krytykowanego przez niektóre rządy podpisanego w lipcu porozumienia handlowego między Unią Europejską i Stanami Zjednoczonymi. Zdaniem von der Leyen udało jej się wynegocjować najlepszą możliwą umowę dla Europy. Izraelski atak na Katar miał zabić wszelką nadzieję dla izraelskich zakładników przetrzymywanych przez Hamas, stwierdził katarski premier Mohammed bin Jassim Al Thani. We wtorek po południu siły obronne Izraela przeprowadziły atak powietrzny wymierzony w biuro polityczne Hamasu, znajdujące się w stolicy Kataru. Miało zginąć w nim łącznie 6 osób biorących udział w negocjacjach na temat zawieszenia broni w strefie Gazy. Działania izraelskiego lotnictwa skrytykował szef katarskiego rządu. Określił on atak mianem aktu państwowego terroru, a także wezwał do postawienia premiera Izraela Benjamina Netanyahu przed międzynarodowym wymiarem sprawiedliwości. Katar zorganizował dotąd kilka rund pośrednich negocjacji pomiędzy Izraelem i Hamasem. Odnosząc się do tej kwestii, Al-Thani stwierdził, że Izrael zmarnował czas jego kraju na zorganizowanie rozmów, dlatego Katar ponownie przemyśli swoją politykę. W opinii premiera Kataru atak na Dohę przekreślił nadzieję na uwolnienie izraelskich zakładników pojmanych przez Hamas prawie 2 lata temu. Al-Thani kilka godzin przed izraelską operacją miał zresztą spotkać się z jedną z rodzin Izraelczyków przetrzymywanych przez palestyńską organizację. Szef rządu Izraela w nagraniu wideo bronił swoich działań. Netanyahu oskarżył Katar o udzielanie schronienia terrorystom oraz zasugerował, że Izrael może ponowić podobne ataki, jeśli inne państwa nie zdecydują się na wydalenie ze swojego terytorium członków Hamasu. Na terenie całej Francji odbyły się protesty i blokady w ramach akcji Zablokuj Wszystko. Antyrządowi demonstranci sprzeciwiają się projektowi oszczędności budżetowych. Francuskie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych twierdzi, że w serii manifestacji wzięło udział blisko 200 000 osób. Łącznie w środę odnotowano 550 zgromadzeń publicznych oraz 262 przypadki blokad dróg i ulic. Policjanci zatrzymali w sumie 472 osoby wspierające ruch Zablokuj Wszystko. Na ulice miast skierowano blisko 80 000 policjantów i żandarmów. Do największych starć doszło w Paryżu, gdzie służby w wielu miejscach próbowały uniemożliwić protestującym blokowanie szlaków komunikacyjnych. Uczestnicy manifestacji sprzeciwiają się polityce obozu prezydenta Emmanuela Macrona, a więc zwłaszcza cięciom budżetowym i rosnącej inflacji. Lewicowa część protestujących skrytykowało również nominowanie we wtorek Sebastiana Lecornu na premiera Francji. Nowy szef rządu przed przystąpieniem do proprezydenckiej Partii Odrodzenie był politykiem ugrupowań konserwatywnych. Telewizja Euronews podkreśla, że zawiązany w lecie ruch Zablokuj Wszystko cieszy się w sondażach poparciem 46% Francuzów. Najczęściej wspierają go wyborcy radykalnej lewicy, ale z jego postulatami utożsamia się również połowa zwolenników nacjonalistycznego Zjednoczenia Narodowego. Za tydzień we Francji odbędą się duże strajki organizowane przez 2 największe związki zawodowe. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej zakwestionował opłatę nadzorczą za egzekwowanie przepisów dotyczących gigantów cyfrowych. Wyrok oznacza wygraną czołowych partii społecznościowych w sporze z Komisją Europejską. Sąd Najwyższy przy Europejskim Trybunale Sprawiedliwości uznał, że regulacje w tej sprawie są niezgodne z przepisami. Tym samym najważniejszy unijny organ wykonawczy będzie musiał przedstawić nowe rozwiązania prawne. Przedmiotem sporu między platformami społecznościowymi i Komisją Europejską była roczna opłata nadzorcza pobierana w związku z realizacją unijnego aktu o usługach cyfrowych. Została ona zakwestionowana przed sądem przez firmy TikTok i Meta. Unijni prawodawcy będą musieli opracować odrębne przepisy w tej sprawie. Przede wszystkim Komisja Europejska musi zaproponować nowy sposób obliczania liczby użytkowników najpopularniejszych mediów społecznościowych. Szacuje się, że na terenie Unii Europejskiej korzysta z nich blisko 45 milionów użytkowników. Przedstawiciele unijnego organu wykonawczego skrytykowali wyrok wydany przez Europejski Trybunał Sprawiedliwości. Uważają oni, że sędziowie nie brali pod uwagę względów merytorycznych, kierując się w swoim orzeczeniu jedynie kwestiami proceduralnymi. Na kampusie Uniwersytetu Utah Valley śmiertelnie postrzelony w szyję został Charlie Kirk. Publicysta związany z ruchem Make America Great Again zmarł po przewiezieniu do szpitala. Miał on doradzać prezydentowi Stanów Zjednoczonych Donaldowi Trumpowi przy formowaniu jego nowego gabinetu. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Jankę. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite.pl. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym. A oto mecenasi Układu Porannego. Rosnące koszty IT hamują rozwój Twojej firmy?
Z Amso obniżysz wydatki nawet o 70%, wybierając polizingowy sprzęt IT sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Kliknij link w opisie i pobierz specjalną ofertę dla firm.